Беслӕны дарддӕр. Беслӕны дарддӕр цӕуы мысӕн вахтӕ, ахӕсдзӕни ӕртӕ боны. Райсомӕй нырмӕ ардӕм цӕуынц адӕм, хӕссынц дидинджытӕ, мыдадзын цырӕгътӕ ӕмӕ ӕнӕмӕнг дон. Бирӕтӕ нӕ уромынц сӕ цӕссыг. Ам уӕвгӕ тынг зын у се ппӕтӕн дӕр уӕвын, фӕлӕ бирӕтӕ сӕ хӕсыл нымайынц ардӕм ӕрбацӕуын, ӕрымысын сӕ цард кӕмӕн аскъуыдис 2004 азы, уыцы террористон акты амӕттӕгты. Райсомӕй фыццӕгтимӕ ам уыдысты республикӕйы разамынды уӕнгтӕ дӕр сӕ сӕргъы Сергей Меняйло, афтӕмӕй политикон партиты разамонджытӕ ӕмӕ минӕвӕрттӕ, дины кусджытӕ, ӕхсӕнадон ӕмӕ ӕндӕр иугондты уӕнгтӕ. Се ппӕт дӕр сӕ хӕсыл нымайынц Беслӕны террористон амӕттӕгты рухс нӕмттӕ ссарын. Уӕд 19 азы размӕ Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕ, скъоладзаутӕ сӕ ныййарджытимӕ сӕхи цӕттӕ кодтой бӕрӕгбонмӕ, фӕлӕ ӕбуалгъ террористон акты бахаудысты. Террористтӕ сын аскъуыдтой сӕ пълӕнттӕ, цӕхгӕр сын аивтой сӕ цард ӕртӕ бонмӕ. Уӕд террористтӕ амынӕты райстой 1128 адӕймаджы. Ӕртӕ боны дӕргъы сӕ фӕдардтой ӕнӕхӕринаг ӕмӕ ӕнӕдонӕй скъолайы спортивон залы. Террористон, амӕттаг, террористон акты амӕттаг баисты 334 адӕймаджы, уыдонӕй 186 сывӕллӕттӕ. Абон дӕр сӕ нӕмттӕ рох не сты нӕ Беслӕны цӕрджытӕй, уӕдӕ республикӕ, Уӕрӕсе ӕмӕ ма дунейы адӕмы цӕрджытӕй дӕр. Абон ам Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы ис бирӕ адӕм, се хсӕн Михайловскӕйы культурӕйы хӕдзары кусджытӕ дӕр. Мӕргъиты Эльвирӕ бынӕттон библиотекӕйы разамонӕг. Эльвирӕ, дӕ бон хорз, куыд зонӕм, афтӕмӕй абон, куыд ӕрвылаз, афтӕ та стут ам. Дӕ хъуыдытӕ нын зӕгъ дӕ хорзӕхӕй. Абон фӕззӕджы фыццаг бон, хъыгагӕн, Ирыстонӕн сты мысӕн бонтӕ. Мах дӕр нӕ культурӕйы кусджытӕ нӕ хӕсыл банымадтам ӕрцӕуын ацы бынатмӕ ӕмӕ сын сӕ рухс нӕмттӕ ссарӕм ацы скъолайы цы сывӕллӕттӕ баззади сӕ ахуыргӕнджытимӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытимӕ. Дарддӕр дӕр архайдзыстӕм ӕмӕ кусдзыстӕм нӕ кӕстӕртимӕ, цӕмӕй уыдоны рухс нӕмттӕ рох макуы уой. Ахӕм ӕбуалгъ хабар макуал ӕрцӕуӕд зӕххыл. Эльвира, куыд зонӕм, афтӕмӕй ацы хатт фыццаг хатт не рбацыдыстут скъоламӕ, вӕййут алы аз дӕр ӕмӕ уын уый тыххӕй бузныг. Уӕвгӕ цавӕр ӕнкъарӕнтӕ вӕййы адӕймаджы зӕрдӕйы абон? Раст зӕгъгӕйӕ, абон нӕ, фӕлӕ мӕнӕ ацы бонтӕ куы рбахӕццӕ кӕнынц, уӕд ӕхсӕвӕй-бонӕй хӕуыцыртӕ боны адӕймагӕн йӕ цӕстытыл фӕуайынц ӕмӕ тынг зын вӕййы ардӕм ӕрбацӕуын. Адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ риссы, цӕссыг дӕр нал цӕуы адӕймагы цӕстытӕй, цыдӕрхуызон ныддур вӕййы зӕрдӕ. Тынг зын у ардӕм цӕуын, тынг зын. Бузныг, кӕй стут ам, кӕй стут беслӕйнӕгтимӕ. Бузныг уын. Райсомы фараст сахаты ӕмӕ 15 минутыл ам скъолайы азӕлыд дзӕнгӕрӕг. Уӕд 2004 азы дӕр уыд афтӕ. Фыццаг ӕхстытӕ райхъуыстысты уыцы рӕстӕг. Ӕмӕ райдыдта мысӕн вахтӕ. Мысӕн вахтӕ ма куыд загътон, афтӕмӕй ахӕсдзӕн ӕртӕ боны. Йӕ кӕронбӕттӕн уыдзӕн ӕртыккӕгӕм сентябры 13 сахат ӕмӕ 5 минутыл скъолайы. 2004 азы уӕд ам уыдис фыццаг срӕмыгъд. Ам скъолайы кӕрты уӕларвмӕ суадздзысты 334 урс тымбылӕджы, куыд сыгъдӕг удты нысан, афтӕ. Ардыгӕй адӕм ацӕудзысты мемориалон уӕлмӕрдмӕ, уым хъыджы бӕласы цур метрономы цыдмӕ бакӕсдзысты террористон акты амӕттӕгты нӕмттӕ ӕмӕ уыдзӕн мысӕн вахтӕйы кӕронбӕттӕн. Ӕртӕккӕ ма нын нӕм ис ахӕм фадат, ӕмӕ аныхас кӕнӕм, ардӕм чи рбацыд, ахӕм адӕмимӕ. Дзӕуджыхъӕуы скъола-интернаты хъомылгӕнӕг Касанты Фатимӕ. Фатимӕ, дӕ бон хорз! Куыд зонӕм абон, афтӕмӕй ӕрбацыдтӕ ардӕм скъоладзаутимӕ. Ӕрдӕ хорзӕхӕй цӕмӕн ӕрбацыдыстут, цавӕр ӕнкъарӕнтӕ ис уӕ зӕрдӕты? Мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы ӕнкъарӕн у ӕнӕхъӕн афтид Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы зындзинад. Ӕмӕ хъуамӕ сывӕллӕттӕ зоной, куыд зындзинад, куыд зын уавӕры бахаудысты сывӕллӕттӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ махӕн уый не стырдӕр хӕс у, цӕмӕй йӕ зоной сывӕллӕттӕ. Бузныг, Фатимӕ, бузныг, абон ам кӕй стут. Стыр бузныг уын. Мах дарддӕр дӕр кусдзыстӕм бынаты, ныхасыл нымайӕм ардӕм йӕ бон ӕрбацӕуын кӕмӕн нӕ бацис, уыдонӕн хъусын кӕнын мемориалон мадзӕлттӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый тыххӕй, мысӕн вахтӕйы тыххӕй кусдзыстӕм бынаты ӕмӕ ма нын уыдзӕн комкоммӕ бастдзинӕдтӕ. Бузныг.